Mutiara Nasihat. Untayan Mutiara Nasihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin rahimakumullahu ta'ala. Mencintai Nabi adalah sebuah kewajiban untuk kita semua. Tentunya kita bahagia bisa mencintai beliau dan ingin sekali mencintai beliau sallallahu alaihi wasallam. Namun pengakuan kita membutuhkan bukti dan standar yang jelas, sehingga jangan sampai kita sudah mengaku cinta kepada Nabi padahal sebaliknya sikap yang tidak baik kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, para ulama rahimahullahu taala menyampaikan kepada kita tanda dan bukti cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bisa kita jadikan sebagai patokan bahwa kita termasuk orang yang mencintai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah menghidupkan sunnahnya dengan mengamalkan semua perintahnya dan menjauhi larangannya, dengan mencontoh akhlak, mencontoh perilakunya, dan istiqomah di atas sunnahnya beliau sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik pernah menyampaikan kepada kita semua satu sabda beliau sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau bersabda, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'iyya fil jannah." Siapa yang menghidupkan sunnahku maka telah mencintaiku, dan siapa yang telah mencintaiku maka ia berada bersamaku di surga. Allah Akbar. Bahwa ternyata kita dianggap mencintai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila kita sudah mau menghidupkan sunnah-sunnahnya. Dengan bagaimana? Dengan cara mengamalkan sunnah-sunnah beliau, mengamalkan perintah-perintah beliau, dan mencontoh contoh baik yang beliau sampaikan kepada kita semua. Yang kedua, banyak mengingat dan menyebut beliau sallallahu alaihi wasallam. Tentunya harus dengan ketentuan syariat juga. Tidak hanya sekedar memperbanyak menyebut beliau, namun dengan etika yang sudah dijelaskan Allah dan Rasulnya dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya adalah memperbanyak salawat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Allah perintahkan kepada kita semua dalam firman-Nya, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikat berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai kaum mukminin, berselawatlah kepadanya, kepada beliau, dan mengucapkan salam kepada beliau. Allah memulai dengan dirinya, kemudian menyebutkan malaikatnya, baru kemudian merintahkan para kaum mukminin untuk berselawat dan salam kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, mengingat keutamaan beliau, akhlak mulia beliau, dan kehebatan beliau, baik dalam hubungan dengan para sahabatnya, dalam keindahan hadis-hadisnya, ataupun dalam sikap tindak tanduk beliau dalam kesehariannya. Yang ini akan menambah kecintaan kita kepada beliau, karena itu semua akan membuat kita kagum
akan kehebatan dan keistimewaan beliau sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Qayyim pernah menyatakan, orang yang memperbanyak ingat keutamaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengingat kekasihnya, maka semakin bertambah cintanya kepada sang kekasih tersebut. Apalagi bila kemudian kita ingat kekhususan beliau, keutamaan beliau, dan juga kemuliaan akhlak beliau sallallahu alaihi wasallam. Karena semakin kita mengingat kelebihan, kebaikan, kemuliaan kekasih kita, semakin tinggi, semakin meningkat cinta kita kepada sang kekasih tersebut. Yang ketiga, beradab dan beretika kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. La taj'alu ar-rasuli bainakum kadu'ai ba'dikum ba'dha. Dan janganlah kalian jadikan panggilan kepada Rasul kalian sebagaimana kalian memanggil sebagian kalian kepada sebagian yang lainnya. Saya menunjukkan bahwa kita harus beretika baik kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Tanda yang ketiga adalah mempelajari Al-Quran dan memahami isi kandungannya. Sebab Aisyah pernah ditanya oleh seorang tabi'in, Masruq namanya, ma khuluqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa sih akhlaknya Rasulullah SAW itu? Beliau menjawab radhiyallahu anha, kana khuluquhul Quran, akhlak beliau adalah Quran. Sehingga dengan kita memahami isi kandungan Al-Quran, akan kita kenal akhlaknya beliau, akan kita ketahui akhlak beliau, dan mudah untuk kita mencontoh akhlak beliau, sehingga akan muncul cinta yang besar kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Dan yang terakhir adalah mencintai semua yang beliau cintai dan benci semua yang beliau benci. Ini konsekuensi cinta. Tidak sempurna cinta seorang mukmin ataupun seorang kepada kekasihnya tanpa mencintai yang cintainya dan membenci apa yang dibencinya. Dan di antara yang Nabi cintai adalah kota Madinah. Kota Madinah. Ya kan juga Gunung Uhud. Ini dari benda dan tempat. Demikian juga Nabi mencintai para istri beliau. Mencintai para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mencintai orang-orang yang beramal soleh. Maka kita pun mencintai mereka. Karena Nabi mencintai mereka. Dan kita membenci apa yang Nabi benci. Dari kekufuran, kemaksiatan, kebid'ahan, akhlak yang buruk. Yang ini dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita pun membencinya. Maka siapa yang memiliki 4 hal ini, maka dia punya 4 bukti cintanya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan punya 4 tanda yang mungkin dapat membuat ia semakin mutmain, semakin tenang, semakin senang. Kenapa? Karena cintanya terbuktikan. Maka buktikanlah cinta kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bukti-bukti yang demikian, dan bukan dengan bukti-bukti yang tidak ada dasarnya dalam ajaran syariat Islam ini. Mari buktikan cinta kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengamalkan minimal 4 hal ini. Semoga bermanfaat. Wabillahi taufik
Salam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Untayan Mutiara Nasihat.